way she acted, the color of her hair. Kautta YouTubeen. Hiljaa. 人間椅子無常のスキャットを弾いてみた企画、ヤングギターさん主催でやっております。そしてなんとこの企画のためにですね、エピフォンさんからエピフォン SG スタンダードをご提供いただきました。優勝された方にはこの SG を、そして僕先ほどサイン書いたんですけれども、優勝された方にはこのサイン入りエピフォン SG スタンダードを進呈したいと思います。皆様どしどしふるってご応募ください。よろしくお願いします。でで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 やせするするするバラバラバラ笑いse ja meitä lämmitä. Jytä ja Maikalla on kahvipussi, tässä sulle on pussis Jussi. Niin on se kanikäpylä. No niin. Oli musiikkivideo.